Балах. Ютубка таккаҕа да? Каналга. Вот дьэ Хааса. Оттуу баран эрэллэр. А, уста. Элгээн уулааҕа эбит аа чиэбай күһүн куспа оҕолсу. Маарыктаах быраҕан биэрдилэр. Бар тиийэн билигин. Сирбин аһатыам. Ыалдьыптар дуу, дьоннор хаампыттар дуу диэн. Кумаарын көрүҥ эрэ. Үчүгэй. Оо, маны. Косилкалыы сылдьыбыт киһи баар ини. Отуу барахсан эмиэ төхсүйбүт. Сирбин дойдубун оллооммун аһаттым. Таралаан биэрдим. Чаахтар тумсуларыгар баттым диэн, моҕотойдор араайахтарыгар баттым диэн. Дьэ уонна бу хатыҥ мас. Онон бэйэм эмиэ Дэхпин. Хатыҥчааннарым кэлэн ылыстаан барбыппар баалаамаҥ, бэттэх хараххытынан көрүҥ. Уолбут сырыыларын сыалааҥ, аартыктарын аартычылааҥ, араҥаччылааҥ диэн туран айахтаттаҕым буолуохтун. Саҕаламмат хойгурбаҕа Хоп-хойуу, үчүгэй да үчүгэй. Самыра сол былыттала Ылсыллыбат дойҕох санаа Көҥүл күччүһэ дьэ. Ынах тэпсэр суолун Буоллаҕа дьол диэн. Бүгүҥҥү күн эргиллибэт Быйылгы дьыл Түүрэҕигэр буллана илимниир этим оҕордохпуттан. Оҕордохпуттан дьэ күнүн аайы хасыарда баран иһэн уонтан тахха балыгы ылан эбиэттээҕибитин дьэ барар этибит отуубутугар. Онно эбиэккэ онно буһара. Эһээ буһарар. Дьэ уонна ону эбиэттиибит. Онтон киэһэ дьиэбит айанныырбытыгар илим көрөбүт аны. Аҕам эриһинэтыга эрдинэр, мин иннитигэр олохсон иһэммин хобо көрөбүн. Барыта кумаа, барыта оҥоойу, дьонно ытыы-ытыы ол хобону араарарыт. Аны элбэх баайыҥҥа Бүтүннүүтүн дьон араалаан 2-3 илимнээх кулааччыбыт китайскай уһун 3 метрлээх этэ дуо уһун этэ ээ дьону көрдүк күнүн аны биир күн тохтообоккун тохтуоххун эбит да Обоҥ ытыйар. Күнүн аайы күнүн аайы сарсыарда уонна киэһэ. Сарсыарда өссө кыра ол аһыыр гынар алаҕым. Онтон киэһэ барытын хайыгын Түс үскэ тиийэ иҥнээччи. Түс үс обоҕо. Ону дьэ соседтарбытыгар, аймахтарбытыгар тарҕаталыыбыт ол балыгы. Ону Үрэх билэспиттэрэ дьиэҕэ. Отол аҕам хоруйан миигин иитэр ньымата буолуо. Маннык кумаарга сиэттэрэн ньиэрбэтин ньиэрбэбин иин туохтуурба закаливай оннук дии саныыбын. Оннук гыммыт эбит дии саныыбын. Билигин билигин кумаардартан төрүт куттаммаппыт. Кумаардар үчүгэй баар. Наоборот, сииллэр үчүгэй. Тыыннаах буолаҥҥын. Кумаар хиир бу диэн тыллаах булааччы баай. Оннук диир. Уонна оҥоойолор эмиэ. Ханна бар оҥоойолор бу биир диэн маннык курдук бааса олох былык курдук ыртаҕын. Кумаар баар дуо диэн буолааччы. Вот. Оннукунан тулуурдаах буоларга ииппит эбит дии саныыбын аҕабын. Вот, итигиттик. Күнүн аайы сарсыарда хобо ыһаарыламмыт. Эй, буспут хобо хаһан киэһэттэн ордубут иһигин. Эбиэккэ манна кэлэҥҥин хобо иһигин буспут собо иппибиэй бу хамныйдьа хоболору. Түөттүүргэ эмиэ иһигин. Онтон киэһэ тиийэн маан аны жаркойдаан или буһарына. Дьэ, доҕор, иннин хобо иһин. Уһаабытым диэххэ дуу. Вот. Дьэ, бэбит маннык киэҥ. Киэҥ-куоҥ, алгыннаах. Наша да? Маннык. Оһуобай. Өйдөөн көрүҥ эрэ. Оҕо сылдьан тугу гынаргын сөбүлүүргүн, тугу гына тугу гынаргын, туохтан куттанаргын. Онтукаҥ улааппытын да кэннэ онтукаҥ арыллыы сылдьар эбит. Холобура мин оҕордахпыттан туох туохха хайыыр этим. Ону маны уһанарбын иһин сөбүлүүрдүм. Башы оҕордахпыт киһини билэр буолуохпуттан диэбит. Аҕам аҕам уһанан бараммын дьоно уһана ону маны оҥорон ийэм этэр оо дьэ бу уол эмиэ быһах албыт илиитин быстаары дии. Ол күн бистилет туох туох хаабыла да оҥостобун уонна бэһээт ылан илиибин быстан кэһ табахпын ылан быстан кэбиһэбин. Аны ийэм биинтэтинэн уже чугаһатынан аһар быһалаах. Ылан биинтэлээн, зеленкалаан хайаан ылан баайан кэбиһ. Онтон ол быһах быһаҕы ылан ууран кээһэп. Онтон оһор тарбаҕым оһор оспутун кэннэ сотору буолан баран эмиэ иһим кычыгаланан кэлэр. Эмиэ быһах ылабын уонна эмиэ ылан кыччанан киирэн баран. Ол кыччаннахпына эмиэ ийэм. Эмиэ быһах ылбыт уур түгэнник. Аны истиэм баара да. Айылҕам өтөр буолла айылҕам өтө сатыыр эбит. Тугура уһанаан диэн. Ол иһин билигин быһах ыйын оҥорорум буолуо. Ону маны бартын арбалет Бистилиэт арбалет диэн, һаа арбалет диэн. Ол быһар гэлээр оннук маннык оҥорбутум, туппутум элбэх оҕо сылдьан. Бастаан таптанан хаалыырбар ол били улахан оскуоманы ылан тимиргэ таптайан итиппэккэ инэрээри бу үттүлүбэ ылан хаайтылаан. Оны хаайтылаатаххына кытаран таххара эбит этэ. Кып-кыһыл буолар дуу. Вот оннук таптайан-таптайан баран одноклассниктарбын илиилэрин иэтэн иһин. Дьээбэ-хообо булааччы моҕоһут дьон. Вот ити кирдик. Уонна туох баарый да хааман иһэн һэргэ-һэргэ үчүгэй баайбыт маны камера. Үчүгэй баатык сэһэргэһэ-сэһэргэ кэпсии-кэпсии барар. Билигин буллаан бу тоҕо Малдьаҕарга резко-дерзко кэллиҥ диye. Эрдэ манна кэлиэхтээх эбиппин диэн билэн эрдэ аһара баҕаран ис сүрэхпиттэн баҕараммын тиийэн кэллим. Ийэлээх аҕам Ньурбаҕа буллаа дии. Куоракка, Ньурба куоракка, но онно икки чаас чаайдаан эрэн бараммын разыман Малдьаарбар кэлбитим. Эбэбэр кэлэммин өтүөлээн, эбэбэр кэлэммин умсаахтыы оонньоон, ону бу хоптотор эбэбэр, эбэбэр кэлэммин онно үчүгэй баатык көҥүл көччүйэн, хааман-сиимэн бу. Ырыттаҕым дии. Киһи оҕо сылдьыбыт тугу оҕо сылдьан сөбүлээбит, тугу гынаргын, эн эрэ гынаҕын гынаргын туохтуур ону билэр буолар буоллаххына, ол өттүнэн барыахтаах эбиккин диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи бу олоххо, бу орто туруу бараан дойдуга навыктары ыла үөрэтэ, ону баһылыы кэлэр, амсайа болохтон. Эбэһээт биир ол тугу эрэ оҥоро үөрэнним, ону үйэм тухары аттаачыбайдыахтаахпын диэн буолбакка, үчүгэй баҕатык Ээ манан баран короче бу уол бардым. Ол тугунаабыгы аттаачыбайдыы аттаачыбайдыы сылдьааһын диэн буолбакка киһи барытыттан амсайыахта. Ол баар барытыттан. Аны биһи бииргэ киирдибит, биир үлэ киирдибит даҕаны ону үйэбит ааспыт тухары онно моҥуохтаахпыт диэн буолуохтаах. Киһи эдэр сэнэх ардахха барытын боруобалаан барытын бартыгар сылдьан киирэн тахсан көрөн-истэн саха улахан даарыйан киһи буолан килбэйэн иһиэхтээх. Вот итигирдик. Мин ону бу 39 сааспар кэлэн бараммын, үктэнэн бараммын дьэ өйдөөтүм. 39 сааспар диэри өйө-төйө суох бу туох государственный служащий да буола сырыттым. Улуус үөрэҕириитин начальнигын солбуйааччы да буола сылдьыбытым. Үрдүк хололоох диэн. Ол эрэн ити барыта миэнэ буолбатах эбит. Миэнэ бу. Бу көҥүл көччүйэн дьоллонон хас биирдии күнтэн үөрэн-көтөн. Ол эбэһээт байан-тайан туора чыын-хаан буолан дьону тэпсэн, дьон үрдүнэн сылдьан, дьону мөҕөн этэн буолбатах. Мин айылҕам төрүт атын. Мин айылҕам, мин айылҕам, мин айылҕам. Миэн эрэ. Лена өйдөөн көрөөрүҥ эрэ эһиги бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктана сылдьар буоллаххытына эһиги тула туһунан эйгэ үөскүүр микро-мир микро-эйгэ ол аата эйгэ эйиэхэ үлэлээн киирэн барар эн төһөннөн көҥүлгүнүй эн төһөннөн көҥүл көччүйэҕин түгэҥҥиттэн дьоллоноҕун махтанаҕын уонна таптыыгын Уон оччоннон эйиэҕэ бу эйгэ эйиэхэ үлэлээн киирэн барар. Хаччыҥ, дьолуҥ, үөрүүлэриҥ барыта эйиэҕэ киирэн иһэллэр. Эн олоххор киирэн, киирэн, киирэн иһэллэр. Ол аата тугуй? Ол аата били бас баттах барааһын диэн буолбатах. Бас баттах барааһын диэн туохха да наадыйбат буолуу, туохха да туохтаабат буолуу, эппиэтинэһин сүкпэт буолуу. Ону эппэппин мин. Именно бу бэйэҥ олоххуттан эн предназначениеҕын билэҥҥин, оҕо эрдэххиттэн тугу сөбүлүүргүн ити барыта айылҕа этэр эйиэхэ. Айылҕа бу эн бэйэҥ айылҕаҥ маннык тахха сатыыр наружу нууччалыы эттэххэ наружу ону өйдөөҥҥүн сөпкө туһанаҥҥын эн бэйэҥ бэйэҕин өйдөөҥҥүн билинэҥҥин оннук олорон киирэн барыахтааххын оннук олорон барааһын диэн тугуй ол аата эн Бастатан туран ийэлээх аҕаҕын, таптааҥҥын, махтанаҥҥын, хаһан эбит сыыһа-халты оҥорбут буолар эбит буолар буоллахтарына, ону эн ала гынаҥ, улаата нууччалыы эттэххэ бырастыы гынаҥ, ону өйдөөҥҥүн, кини тоҕо оннук гыммытын ситэри билэҥҥин, ону бырастыы гынан, ол ситуацияны ыытынан. кэбистэххинэ, дьэ не полностью, но эн тапталы уонна махтаныыны махтаныы туругар кэлэҕин. Дьэ оннук кэллиҥ даҕаны эн дьоллоно түһэҕин. Дьэ бу түүһүккэлээх отууларыгар кэллибит. Оттуу кэлэ иликтэр. Илэ атын сиргэ сылдьаллара буолуо дуу. Дии. Вот. Ол иһин киһи махтаныы уонна таптал туругар кэллэҕинэ киһи дьиҥ дьиҥ тапталы, дьиҥ дьолу билэр. Оннук турукка киирэн хаалар. Оннук турукка киирдэххинэ, эппитим дьэ баарын, эн тулалыыр эйгэҥ эйиэхэ үлэлээн киирэн барар. Сөп дьиэ. Аны туран, аны туран иккис секрет баар. Иккис секрет диэн буоллаҕына, эн төрүччүгүн билиэххин наада. Төрүччүгүн. Киһи төрүччүтүн биллэҕинэ уонна кинилэргэ махтаннаҕына өбүгэлэриҥ истэллэр, истэ саталлар. Бэйэлэрин ааттатыахтарын баҕар, бэйэлэрин ааттарын ааттатыахтарын баҕар. Ол аата ааттатыахтарын диэн ол бу мин кини хиэнэбин диэн түөскүн тоҥсунуу буолбатах. Ааттарын просто бу баар ааттарын эн Бу кэскил, кэнэҕэски кэскиллэрэ кып-кычыйдык ааттаатаххына уонна олор олохторун өйдөөҥҥүн, бырастыы гынаҥҥын, ала гынаҥҥын, таптааҥҥын, убаастааҥҥын хаҥардаххына, оччоҕуна дьэ иккис секретиҥ арыллар. Дьэ оччоҕуна даже били нууччалыыттахха даже Ыйанан өлбүт, ууга түспүт, ыйам тэбилтии ииммит, ытыммыт иин дьоннор ол өбүгэлэргин даже ааттыахтааххын. Уонна ону бырастыы гыныахтааххын. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ, ол өбүгэлэриҥ, ол өбүгэлэрин олорон ааспыт информациялара хас биирдии бу биһиги ДНК-бытыгар, хас биирдии клеткабытыгар ол информация олоро сылдьар. Эн кинилэр буолаҥ. Кинилэр эйигин оҥорон үөскэтэн таһаардахтара дии. Ол информацията барыта биһиэхэ сылдьар. Ол кутталлара, ол үөрүүлэрэ, тапталлара, махталлара туох баар олохторун информацията эн ДНК-ҥ информациятыгар олоро сылдьар. Ол онтон эн характерданан, ол онтон эн дьэ личностанан дьэ бу киһи буолан килбэйэҕин дуу, киһитийиҥ суох буолар дуу? Дьэ ол баар. Эн выборыҥ нууччалыйдахха. Эн талар талыыҥ. Ол талар талыыгын эн бэйэҥ быһаараҕын. Киһи подсознание уонна сознание диэн баар ээ нууччалыы эттэххэ. Ол курдук подсознание ол буоллаҕына характерын туга онно көстөр подсознаниеҕар. Тоҕо диэ? Подсознание киһи олоҕун үксүн кэриэтин быһаарар. Сознание, ол аата бу эн бэйэҥ толкуйдууруҥ, анализтыырыҥ иһин. Онтуон кып-кыччыы аҕыйах бырыһыан эн олоххор эппиэттиир. Ону дьэ киһи характера онтон тахсар, саҕыллар. Холобура, бу мин киһибин дии, киһибин дэнэ саныыбын, дьэ уонна сылдьабын олох олоробун. Дьэ ол олох олордохпуна эмискэ баҕайы биир киһи кэлэн баран, дэлби ханнары ньиэрбэнэйдээн кэлэн баран арай эйигин ыстаан диэн былырыын оннук гыммытыҥ диэн обвиняйдаан нууччалыйтахха или тугу эрэ кыйыттан кыыһыран эйиэхэ дьэ сутуругун көтөҕөн киирэн барар арай. Ону эн хайыаҥ этэй? Эн хайыыгыный? Киһи сразу көмүскэнэ түһэр дии. Ол кыыл туга? Инстинкт диэн буолар нууччалыы. Ол инстинын подсознание баһаар. Подсознание ити надпочечниктары сразу үлэлэтэр. Надпочечниктар гормон таһаараллар. Экстраген диэн, адреналин диэн. Элбэх-элбэх итинник букет туох таһаарар, гормоны таһаарар. Доли секунды киһи хааныгар киирэ оххор, киирэн баран доли секунды мэйиигэр тиийэ уонна раз действуйдаан киирэн бараҕын. Утары оххоҕун, утары хаһыытыыгын Дьэ ити баар. Ити буоллаҕына подсознаниеҥ баар. Онтон киһитийбит киһи, киһилии буолбут киһитин өйдөөбүт киһи, духовностаах киһи нууччалыы эттэххэ дии. Хайда гынарый? Дьэ хаһыытаан-ыһыытаан тиийэн кэлэр бурҕайан арбайан аҕай тиийэн кэлэн эйин настроениеҕын алдьатаһатыыр. Ону бу киһитийбит киһи ол хараҥаҕа киирбэт, ол баар. Киһитийбит киһи. Бэйэтэ туруктаах, стерженнаах киһи. Эмоциятын кыана туттар. Кырдьык таһаарар иһин подсознание кыыһырбыт туох гормоннары таһаарар. Ону эн кыана туттаҕын хадыгынаан диэ. Үһүс секрети кэпсиибин. Үһүс секрет маннык буолар. Эн кыыһырдаххына ол киһиэхэ этэҕин ол гормоннары таһаарыаххын наада. Таһаарбатаххына бу туоххар барар. Желчный пузырь диэн баар, үөс. Ол үөскэ киирэн мустар. Дьэ уонна киһини доруобуйатын айгыратан киирэн барар. Ол иһин гормону таһаарга дьихта хайдах гынан таһаараҕыный диэ. Миэхэ учууталым наставнигым диэххэ дуу үчүгэй баатык кэпсээн үөрэтэн биэрбитэ. Маннык гынар эбиккин. Кыырдаххына, абардаххына, эмоция таҕыста, тохтуу түһэҕин. Ити подсознание доли секунды үлэлиир, ээ? Онтон сознание 4-5 секунд үлэлиир. Үлэһинэн бу 4-5 секүндэ тулуйа түһэҕин. Тулуйа түһэҕин ол эмоцияҕын. Кыыһырбыт-абарбыт бу гормон таҕыста диэн надпочечниктаргыттан. Ол таккаатын кытта дьээн кыыһыра бара түһэҕин, ол гынан баран тохтуу түһэҕин. Тоҕо диэтэххинэ эн киһигин, эн духовностаах киһигин, киһитийбит киһигин, киһитийиҥ уровена үрдүк. Тохтуу түһэҕин, анализтыыгын. Түөрт өкүндэ, биэс өкүндэ кэтэстиҥ уонна этэҕин дьэ. Дьэ табаарыс, дьэ итинник хаҥаран этэн киирэн барбыккар дьэ мин мин я просто кыыһырдым дии. Олох муннугун тосту хаайан каһыахпын баҕардым диэн этэҕин. Кини хараҕар көрөн тураҥҥын маннык. Эп диэ. Этэҕин. Просто этэҕин. Оккубаккын да хайаабаккын даҕаны. Дьэ кыыһырбыккын абарбыккын этэҕин. Отой низким тоном маннык успокаивающай баҕайытык. Туран эрээрин үчүгэй бат этэн кээһэ. Дьэ оччоҕуна бу киһиҥ ах барар. Киниэхэ утары арай кыыһырбатын, ону кини утары кыыһырыа, кыйыттыа диэн кэтэһэр буоллаҕа, кини хараҥатыгар киириэ, кини волнатыгар киириэ диэн туохтуур. Эрэйэр, эрэйэр, кэтэһэр. Ону эн спокойнай баайдык көрөн тураҥҥын, дьэ итинник диэбиккэр мин кыыһырдым диэн этэҕин. Кыыһырдым, ол гынан баран мин эйигин бырастыы гынабын, эн хараҥаҕар киирбэппин бырастыы гын диигин. Уонна ол кэнниттэн ол оннук эрэ этээһин буолбатах. Аны оннук этэн бараҥҥын дьэ киһиҥ успокоись гынан барда. Аны бу киһигин таптыахтааххын. Оо дьэ барахсаныа диэн. Барахсан итинник буола сылдьаахтыыр диэн аһыныахтааххын. Таптыахтааххын. Дьэ ол кэнниттэн бу киһиҥ эйиэхэ сыһыана тосту уларыйар. Эйиэхэ хаһан да кыыһырбат буолар. Өйдөөн кэбиһиҥ, ити үһүс секрет. Дьэ, кимиэхэ кэпсиирим эбитэ буолла бу? Баҕар оҕолорбор кэпсиирим буолла. Таһаарбатым буолуо эбитэ дуу? Хаһан эбит таһаарарым эбитэ дуу? Чугас билиэн баҕарар киһи бэйэтэ билэр, һэ? Итинник турукка кэлбит киһи бэйэтэ кэлэр. Ким да кинини үөрэппэт, олох били олох кэрдиитэ, олох бэйэтин суола-ииһэ бэйэтин быһаарар. Ону бу видеоҕа түбэспит киһи, ол аата эйиэхэ ол наада эбит. Онтон бу видеоҕа бу именно бу өкүндүлэригэр, бу мүнүүтэлэригэр дылы кэлбит киһи 19 сөкүндэ мүнүүтэ буолбут дии. Онно тиийэн кэлбит киһи улаата иһигэр баҕарар, ону билэр. Тоҕо эрэ бу видеоттан ылыахтаахпын эбит диэн өйдүүр. Дьэ ити үс секреты туһаннаххына, дьэ олоххор дьиҥнээх махтал туругар кэлэҕин. Оччоҕуна эн кыра кыһалҕаларга кыһаммат буолаҕын. Баай-дуол эйиэхэ бэйэтэ аанын ааҥҥын арыйа турар буолар. Дьиҥнээх дьол туруга тиийэн кэлэр уонна олоххуттан бэйэҥ бу сибилигин бааргыттан дьоллоноҕун уонна дуоһуйаҕын. Саамай главное бэйэттэн дуоһуйуу диэн. Ол баар дьиҥнээх дьол диэн. Вот чэһити кирдик. Ылыктаан көрдөххүнэ бу 39 сааспар дылы кэлэн бараммын итини өйдөөтүм. Хаҥа өйдөөтүм. Өйдөөн кэбиһиҥ. Онтон эһиэхэ шанс баар. 39 сааһы кэтэспэккэ эрээри 25, 24 иҥин һааскар бу мин опыппыттан оймооҥҥун эрдэ билиэххин сөп. Наһаа үчүгэй да. Биһиэхэ эмиэ аастаах учууталларбыт этэ сатыыллар этэ. Бэйэлэрин тартан, бэйэлэрин көрүүлэриттэн, истиилэриттэн. Ону биһи улахан уурбаппыт бу. Максималистическай уонна эгоистическай санаа биһини кыайар этэ. Тоҕо диэтэххинэ, эдэр киһиэхэ Гормон үлэтэ үлүгэрдээх үлэлиир. Тоҕо диэтэххэ кини туруулаһа сатыыр. Өйдөөн көрүҥ эрэ ити туох баар дии. Олоххо табалар бааллар диэхтэ. Табалар, тайахтар, эһэлэр, уопсанан кыыл, кыыл үөл дии. Онно эдэр хаастарыгар дьэ туох буолар гормоннара да оонньоон муостары үүнэн хайаан дьэ туруулаһаллар. Туруулаһыы диэн тугуй? Ол аата продолжение рода. Продолжение рода буолуохтаах ээ. Онно кинилэр дьэ туруулаһан чүөчэ расположениетын, ол эбэтэр самка, самка расположениетын ыларга дьэ ким кыахтаах, ким дьэ маннык улахан, ким бартыгар маннык киириилээх-таккыылаах Оннук самец элбэх саамкаланар. Өйдөөн көрөҕүт диэбит да телевизортан даҕаны. Ол курдук дьоннорго эмиэ оннук. Биһи эмиэ кыыллар буоллахпыт. Какой-то мере. Бу эппит-сииммит, бу буор куппут кыыл буолар. Онтон дьэ бу сознаниеҥ, духовноһыҥ эйигин киһи оҥорор. Ол иһин инстининэн эрэ олорор киһи ол буоллаҕына киһи буолан бүтэр. Киһитиитэ суох киһи буолар. Оччоҕуна кини кыыл эрэ тугунан сылдьар. Кыыл эрэ кыыл эрэ инстиннарынан олорор. Хөп диэн. Ол иһин Ханна эрэ момеҥҥа кэлэн бараҥҥын дьэ гормоннарыҥ успокоись буолан дьэ олоҕу дьиҥнээхтик ылыктаан көрөн, амсайан көрөн дьэ киһитийии туга кэлэр, уровена тиийэн кэлэр. Эдэр дьоҥҥо ол били продолжение рода буола сылдьыбыт кэмҥэр эн бу видеону көрдөххүнэ ону сүөгэйин оймоон ылан олоххор туһаннаххына эрдэ киһитийииҥ тиийэн кэлиэҕэ. Вот. Элбэх киһити туохха уровеньҥа кэлэн тостоллор, элбэх киһи аргылыыр, кыайан били признание ылбатахтарына таптал эппиэтэ суох тапталга иһин кэлэн бараннар дьоннор суорума суолланаллар, бэйэлэрин бысталлар. Дьэ, ити элбэх случай баар. Ити улахана ити туһунан видео булуоҕа. Кэлин хаһан эбит. Вот, үлэһин буоллаҕына, итик-итик олох араас буолар. Киһи элбэх эрэйи, ору, муҥу көрдөҕүнэ, эмиэ ыраастаныан сөп, маннык уровеньҥа тиийэн кэлиэн сөп. Но үгүстэрэ тостоллор, тостон, быстан, аргы абааһытыгар ылларан Итигирдик аргыны уонна төрүт иһимэҥ, хааппыланы даҕаны. Ити айылҕалаах дьоннор били потоктан бысталлар. Кэлэ турар информацияны кып-кыччыы аҕыйах грамма дэстилэр даҕаны быстаалар на несколько дней. Онтон төрүт испэккэ сырыттаххына дьэ потокка киирэн дьаҕан элбэҕи билэҕин көрөҕүн истэҕин. Вот. Онтон элбэҕи истэххинэ төрүт нэдиэлэннэн быстар сүтэҕин хаалар. Сөп диэн. Табаах эмиэ куһаҕан. Табаах киһини той буорту оҥорор. Аны абааһыҥ уһуктар. Абааһыҥ буолан, ээ чэ хасын да бырҕыаҥ буолла диир төбөҥ иһигэр. Хасын да бырҕыаҥ буолла, чэ өйүүн, чэ хассын өйүүн, онтон нэдиэлэннэн, ээ чэ эһиил, оннук уһаан-уһаан, ол эһиилгигэр дылы эн холобура күҥҥэ 10 табаҕа тардар буоллаххына ааҕан көрүҥ үтүү. Хас табаҕа тардаҕын? Ыйга. Ыйга 300. 300 хото табаҕа табахтыы. Анаан көрүй, үс ыйга хаһый? Уже эти баадьы тыһыынча буолла. Тыһыынча хото табаах манна киирэ сылдьарын санаа. Бу буор куккуп баар дии. Бу таҥара бэлэҕэ буоллаҕа дии. Ону эн оннуга ыйгырата сылдьаҕын. Бу иэдээни көрүү. Биир тыһыынча табаах бу тыҥаннан киирэн таххар. Иэдээн дии. Ол үс эрэ ыйга санаан көр. Ол 10 хото табах табаҕа табахтыыр буоллаххына, онтон элбэҕи санаан көрүй, 20 хото табаҕа тардаҕына арай. Хас киирэрий пачкаҕа? Дьэ күҥҥэ биир пачканы табахта. Анаан көр. Үс ыйга төһө буоларый? Билбэппин хас киирэрин. 20 буолуо да? 20 хото табаҕа арай киирэр. Аа, анаан көр. 2 003 ыйга. Онто һылга анаан көр. Һылга хаһый? Дьэ, уонна токуйдаан төһөлөөх элбэх үп-харчы баранарын, төһөлөөх элбэх доруобуйаҥ айгырыырын анаан көр. Уонна табахтыаххын баҕараҕын да Табах, дьаат, ити барыта абааһы. Абааһы диэн баар дьаны. Абааһы диэн төрүт бу маннык ойуурга маннык сылдьар ити абааһылар буолбатах. Абааһы диэн манна бар. Абааһы манна олорор. Абааһы эйигин сиир-аһыыр бу сылдьар. Ити якобы сознаниебыт төһөрө бырыһыана, аны ол аҕыйах бырыһыантан аҕыйах бырыһыана. Ол баар абааһы диэн. Чэ билигин иһиэм уонна хасын иһиэм оҕоллор туоттах диир. Ити баар. Аны аргы быраҕарга ити эмтэнээһин иһин туһата суох. Ким биир иһэҕин ол кэнниттэн? Эмтэтэн иһин баран. Киһи аргы быраҕар, аны эһиэтиэххит силы волялаах буолуохха наада диэххит. Киһи силы волялаах буоллаҕына быраҕар диэн. Ити төрүт сымыйа эмиэ. Силы волянан быраҕыаҥ эмиэ. Но төһө өргө быраҕыаххыный? Ол баар вопрос. Силы воли диэн төрүт нааттаах киһиэхэ. Киһиэхэ Аргы, табаах быраҕарыгар билии кэлиэн наада. Ис билии, дьиҥ билии уонна онно итэҕэйии, бэйэ ылыныыта диэн. Оннук эрэ бырахтаххына, эн быраҕар кыахтааххын. Аргыны уонна табааҕы. Вот. Аргым тээһинийин диэн ымыйаам. Онно итэҕэйбэппин дьиҥ бэйэм. Дьоннор итэҕэйэллэрэ буолуо, итэҕэйдиннэр, ол бэйэлэрин уоллара иистэрэ. Ону уларытыахпын баҕарбаппын. Уонна хаамай төрдүс секрет этэбин да. Төрдүс секрети наһаа уһаарыгынным да. Төрдүс секрет киһи олох оллурун-боллурун уларыта сатыахтаах. То есть атын киһи мнениетын сыыһа да буоллун, сөп да буоллун, эн кини мнениетын хаһан да уларыта сатыахтааххын. Эн кини мнениетын убаастыахтааххын. Ол аата кини онно истинник итэҕэйэр буолан оннук диир. Ол аата кини бэйэтин уолун суола-ииһэ буолар, олоҕун суола-ииһэ. Ону эн уларыта сатыахтаах. Итэҕэйдин, баһаалыста. Уонна бэйэҥ итэҕэлгин, бэйэҥ понятиеҕын, бэйэҥ көрүүгүн-истиигин дьоҥҥо соҥнооһуохтааххын ол баар, төрдүс секрет. Хаһан даҕаны соҥнообот буолуҥ. Эн дьон мнениетын убаастыыр буол. Уонна в то же время нууччалыы этим дии, в то же время бэйэҥ мнениеҕын итэҕэй. Бэйэҥ мнениеҕын хаһан даҕаны ыһыктыма. Сөп диэ. Ол баар секрет, төрдүс секрет. Оччоҕуна эйигин ол мнениеҕын этэргин. Ханна эбитин биир таһаарыаҥ бэйэҥ олоҕу маннык көрөбүн диэн. Оччоҕуна бу дьоннор эн хоҥноо да хоҥноо буолбатаххына, оччоҕуна интириэһиргээн кэлиэхтэрин сөп. Кырдьыктаабы киһи тугура кырдьык этэр быһыылааҕа диэн ыйыталаһан киирэн барыахтарын сөп. Эһити кырдьык. Мин көрүүм итинник. Мин кимиэхэ да хоҥнообоппун. Интириэһинэй буоллаҕына истиэххит. Туох да суох. Вот, мин дьиэбэр чугаһаатар чугаһаан иһэбин. Хотон үчүгэй күн үүнэн туран биэрдэ. Хаамарбар былыттаах көрүҥ бу. Хөрүүн дэлби тириппэтим. Вот итигирдик бэҕэһээ сөтүөлүүрбүтүгэр ааттаах үчүгэй күн этэ. Күннээх, былыттаах, балыктыырбытыгар эмиэ үчүгэй баай күн туран биэрбитэ. Аны аны муҥхалыыр киһи. Чэ ол ба. Эбэбэр спининныам диэн баҕаран кэлбитим спининнаатым. Күөх боллох тойон эһэккэм уонна эбэ хотунум дьэ үчүгэй баатык күндүлээтилэр. Бэҕэһээ биэс сордоҥ тутан тууһаабытым. Вот. Онтон туран эккирээн Өтүлүөхпүн баҕарбытым диэн дэлби өтүлээтим күүскэ. Уутаһылааһыан, били үрдэһилаас, анна тымныын диэн оннук понятие суох биһиэбэбитигэр барыта биир температура. Һыппалаас. Парное молоко диэн мне. Онтон хопто төрөөппөр баран кэлиэм этэ диэн бара сырыттым. Ааттаах үчүгэйдик баран кэллим. Барарбар хата ровно соседтарым табаарыһым Марыктаах оттуу бараары тураллар. Ити хойутуу бар оттуу барбыттара буолуо диибин онтугам хата бар илик эбиттэр. Ону ээ мин бассабын да диэн ыйыта. Ээ барыс диэн. Ити хопто төрөөбүт кыла илдьэн бырахтылар. Ити буоллаҕына эмиэ тугу көрдөрөр сөпкө баран иһэр эбиппин диэн знаки. Уонна бу кэлэн иһэн буоллаҕына уже ыанньыйан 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 баран дьэ кэпсииргэ тоҕоостоох бириэмэ буолла диэн кэпсээтэҕим эбитэ буолуо дуу. Вот итигирдик. Барыта кэмнээх, кэрдиистээх, барыта миэстэлээх. Уу, үчүгэйиэн, красота! О, сон буолата бу. Оҥо тураллар. Биэс, алта. Алта от курулаабыт. Онно кулла илик пока. Ити кирдик. Чэ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Баҕар таһаарыам бу видеоны.